Pencampwriaeth y Beef unigol. Ras rhwng y limbs a'r Charolais oedd hon, a'r limbs fel rheol oedd yn dod i'r brig. Mae o wedi neud i! Y Taro Limousin sydd wedi ennill prif bencampwriaeth y Gwartheg Beef. Dyna ni! Yr Hiffer Limousin sydd wedi mynd â hi. Tan 2016, pan enillodd hen fryd yr Henffordd am y tro cyntaf erioed. Clywar gynulleidfa yma. Wel. Taro Henffordd. Un o wartheg bridiau ddoe. Am stori. O, paid â siarad. A'r llynedd y simental yn mynd â hi. Simental wedi mynd â hi! Cil wobr llynedd. Ond y bencampwriaeth eleni. Tybed lle eithi yn 2000